di tuyal daw napili dai tuy di aldaw ngay naramid di abo umay kayo nagragsak tayo dagiti tambur ken gitara agtukar tay agkanda idanggay tay intay sala ragragsak tay ken guana daytoy ti aldaw ngay naramid di abo umay kayo nagragsak tayo nagapu amin iti ama ti balay giken bigsa amin nga imbakin genawa salun abyak ken bigsa daytoy ti aldaw ngay naramid di abo umay kayo nagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Asa kumamet ken ka. Gaputa Mother's Day, kablawan tayo pa'y dagiti amin nga inna nga adda ditoy. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Ti Diyos, nagtalag tayo kenkwana, di na tayo baybayan, di na tayo pulos apanawan. Ikamang tayo kenkwana ti amin tayo, sumalinong tayo, iti salukob na, tapno salwadan na tayo. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo. Ti Diyos, manangaasi ken managayat. Iti napakumbabaan akem kunatayo agkon pesara iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basul ko unay iso nga pagpakaasiak ken Santa Maria nga agnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasid kuma idi apo tayo a Dios kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen.
asika apo, mga asika apo. Gloria in Dios, ini kagatuan, ken dito'y nakakapya, kadang initataw walay magipanaknak ng emda. Ipunan nagdaka, inandog daga, magrupa mandaga, daydaya, wendaga, agyaman kamgenga, gabuili na indaklan, adayag mo. Gloria in Dios, ini kagatuan, ako Diyos na ilangitan ng hari, Diyos Ama, aman na kabalin namin, ket siga bumiyak, Jesu Kristo. Bugtong nga anak ni Diyos nga ako, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria in Dios, ini kagatuan, sika manginggan, kadagiti maspasul di lubong, kasyan na kami, sika manginggan, kadagiti maspasul di lubong, awaten gaday to'y ararami, sika situtugaw, hindi makanawan di Ama, kasyan da kami. Gloria in Dios, iti kagatuan, yan tangay sigsika o ako, Jesu Kristo dinasantuan, sisika iyak, sisikay di kagatuan, iditimpuyok de Espiritu Santo, idi gloria di Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, aramidam kadi anapasnek, tisingpet mi amang rambak iti daytoy nagasat nga aldaw, ti panagungar ti Apo. Ipaayong mo kuma, at ipanangilagip mi iti daytoy a misteryo, ipaltiing na tinasingpet a panagbiag mi.
Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Kiso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Simmalog ni Felipe ijay syudad ti Samaria, ket inkas kasabana dagiti tattao ti maipapan iti Kristo. Impangag da ti sinao ni Felipe, nagdengdengeg da ken kuana, ket nakita da dagiti milagro nga inaramid na. Nagikikis arimwar dagiti dakes nga espiritu kadagiti adu naluganan. Adu pay tinaimbagan a paralitiko ken pilay. Kasta unay tiragsak dagiti tattao sadyay. Nadamag dagiti apostoles nga adda ijay Jerusalem anamati dagiti taga Samaria iti sao ti Dios. Imbaon da sadyay da Pedro ken Juan. Idi simangpet da sadyay inkararagan da dagiti mamati tapno awaten da ti Espiritu Santo. Tanabunyagan da laeng idi tinagan ni Apo Jesus ngem saan pay abimaba ti Espiritu Santo kadakwada. Iti kasta, impatay da Pedro ken Juan ti ima da kadakwada, ket inawat dagiti mamati ti Espiritu Santo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Da kayo amin natattao agdaydayaw kayo ti Dios ket agdiri kayo. Da kayo amin natattao, agdaydayaw kayo ti Diyos, ket agdiri kayo. Da kayo amin natattao agdaydayaw kayo iti Dios ket agdiri kayo. Ikan tayo ti dayag tinagan na. Idaton nyo tinagloryaan a pagdaydayaw ken kuana. Kunayo iti Dios, nakaskas daaw dagiti aramid mo. Da kayo amin natattao, agdaydayaw kayo iti Diyos, ket agdiri kayo. Agrukbab ken ka dagiti amin nga adda iti daga. Ket ti pagdaydayaw itinagan mo ikantada. Umayo kitain ti amin nga inaramid ti Dios. Dagiti nakaskas daaw a panakilangen na iti amin a parswa. Da kayo amin natattao, agdaydayaw kayo iti Diyos, ket agdiri kayo. Pinagbalin na ti taaw a namaga-adaga. Anagnaan dagiti amami. Sadyay nagrag-o kami iti inaramid na. Agturay nga agnanayon babaen iti panakabalin na. Da kayo amin natattao, agdaydayaw kayo iti Diyos, ket agdiri kayo. Umay kay agdengeg, da kayo amin ang managbuteng iti Diyos. Ta saritaek ti inaramid na kanyak. Idaydayaw ko ti Diyos, gapu ta ipangag na iti kararag ko. Ket di na imbabawi ti di agbalbaliw nga ayat na kanyak. Da kayo amin natattao, agdaydayaw kayo iti Diyos, ket agdiri kayo. Ti may basa na adaw ti munasurat ni San Pedro. Iti puso yu, raimen nyo ni Kristo akas Apo. Sisasagana kayo kumakanayon ngagpalawag, kadagiti agsaludsod, may papan itinamnama nga adda kada kayo. Nga maramiden nyo daytoy as ipapakumbaba ken siraraem. Nadalus kuma dagiti konsensyayo, tapno, no pabainanda kayo, dagiti mang padpadakes iti aramidyo, kas pasurot ni Kristo. Mabainanda kuma iti isawang da. Tanem imbag ti agsagaba gaputi panangaramid tinaimbag, no isod pagayatan ti Diyos. Ngem ti agsagaba gaputi panagaramid iti dakes. Natay ni Kristo gapu kada kayo. Wen naminpinsana natay gapu kada iti basbason. Tinalintega tao may paay kada iti nakillo. Tapno iturong na kayo iti Diyos. Napapatay iti bagi. Ngem napagungar iti Espiritu. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agsaoga o Apo,
iben mo, kadaken ka, dagiti sa uamangga, itetiyak na nayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Kadaken ka, dagiti sa uamangga, itetiyak na nayon na biyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. Asa ko mamet kan Ti ka. pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may paay kan ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, no ayatendak tungpalen nyo tibilin ko. Agdawat akto iti ama ket ikan na kayto iti sabali ama magbaga nga iso ti espiritu ti kinapudno nga agtaeng kada kayo iti agnanayon. Saan amabalin nga awaten ti lubong daytoy nga espiritu? Agsipod ta saan na amakita wenno amammo. Ngem iso amammuyo. Taagtaeng kada kayo ket adda kada kayo. Di kay tubaybayan, adakda kayo. Agsubli aktumet laeng. Basit laeng a tiyempo, adinak to makita ti lubong. Ngem da kayo makita dakto. Ket gapo ta agbiag kay tumet. Inton dumteng day tanga aldaw, maamuan yon to nga adda akken amak, ket adda kayo met kanyak, akas ti kaaddak kada kayo. Ti umawat ken mangtungpal kadagiti bilin ko, iso ti agayat kanyak. Ti agayat kanyak ayaten to ni amak, ket ayatek tumet, ket agparangak to ken kuana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay kan ka o Kristo. Good morning. Happy Mother's Day kada kay amin nga mothers. Kada kitay nagtarigagay a mother nga awan gasat na. Kada kitay nasubsobraan nga nagbalin nga ina. Hala, Happy Mother's Day. Kagapot a Mother's Day, adda nga tamo inang tay amin niya. Sinutihaan nga naiyanak kanyayaw. Nga dati naggapulat ta jilangitin kalibog ko na ng kadadtuyan. Naiyanak tay amin. Adda amin nanang tayo. Gapot adda nanang tayo na dumado mga istorya. Adda mo day tay kaiyan anak. Pumusayan ni nanang. Adda mo't pinanawan na. Adda mo't tinarakan na nasayaat. Katata gapot a Mother's Day ko na tayo. Lagi pun tayo. Anya mo ti most memorable experience nga nasayaat kini dayananang tayo. Sa bagay dagiti ubing handa pay launay nga ma-appreciate tata. Datay nga natataenganen. Datayo nga medyo agligsay ti biagnan. At dalata adagitay very memorable wano anya dati kapakalaglagipan tayo si bibiyag man wano natayen nga nasayaat nga aramid. At dalata mo dati pagkapsutan ngam anya dagitay pakalaglagipan unay. Kadagiti naganak kada tayo. Anya kadiday tanga ina nga imay kanyam nga nang tibiyag king ka na lambing, na anos, na singpet, ited na amin. Siyakmat ka, no ni inang ti umuna nga malagip ko. No ni inang ti ibagak. Taawam mo ti amok nga istorya ti ina, damot aamok ti sabali nga inangem. Siyempre, ti perfect nga istorya ako ni inang ko, inang ko namin ngamin, taga barbaryo kami. Kada kay nga taga city ka, mami, nanay.
Ma'am, kada kami aki inang. Inang ti awag mi awan sa balin. Jay, barbaryo nga ron. No kumano, di nga rigat ti biag kada kami ka, sino ti kadam nga napan? Ni mami. Kun hanggang maibagay kada kami, tatapok nga ron ti lubong mi, saka agawag ti mami. Sila ka la ambisyoso at tukak. Niinang, awan ati per, adda makikita nga sa baling sitwasyon ti inna. Ngam ti perfect nga amok ti picture na ako ni inang ko. Day di inang ko, da kami ngamin kan oray na tayon, ni inang lata ti awag ni kaslas ibibiyag. Kani inang ko ti panagkunak numalagip ko ni inang, ti umo na nga sumrek, iji panunot ko kin day di inang ko, killjoy. Awam pa'y ganas, apaya. Kala ko diyo amin. Inang, mapan nagdidigos da, di ka kasinsin mid, ti baybay. Deti Sabado Gloria, di gaapan da amin niya. Inak mamusumurot, nagaduda nga mapan. Inya ti papapanam, nagadu malmus ijay. Nakakil-killjoy da di inang. Gaputawan matibtibi may iji ubog. Ta, siyempre, ubog nga rod. Ijay kamanggaan, agtataray da, di barito kami, ubing kami, grade 5, grade 6, ay nga na school. No tirabiin, agtataray da, gaya kakadwa kakasinsin ko, apan da agbuyat jay, kamanggaan, titibi. Amukon ang hanak palubusan, inang inak mamut, aga-adik da kita. Kala kalangay killjoy. Diyan mo, nakawampay ganas, dinakpay. Ag-field trip kam kano dyan, bigan kada pagudpod. Kung di high school ka, nagado, madisgrasya akasta. Doa lang nga ba nagdeta, awan itid na pagpletek, wano talaga a killjoy, dahito abakot kung kunamad. Kano kastoy nga, dahito nga season, nalpasin di pa nagbuburas ti mangga. Amuyo ti mangga, in English, mango. Amuyo mang kamanggaan nga rjayan me. Kano day tinalpas nagbuburas ti mangga adda malabsan dagitay agala niya. Dagitay agburas dagitay adda si karaong na. Kano daddo maluom ijay ayan ti nakabitin nga mangga. Kano daddo mapamiulyan nga siksik karaungan. Ngem no nadamag ni inang ko sanot inya ti ulya. Agkakaanto dagiti kakadwa kon katangtangado makaanya nga killjoy nga rod ni inang. Mapangka magdidigos na kuma nalpas ko mati bagbagyo. Anyo amo ti bagyo typhoon. Nalpas ti typhoon napigsa danom ijay ayan ti waig di ayan mi. Nagmayat amo iti kaskastami ini mangsigpat kami dagitay nattuang nga saba. In English nambaan. Anya nga amo Agpapaanod kami akas dyan, nagpigsa dyan danom. Kung makikitam na kaya kakasinsin mo kada, gagayon mo agpapaanod, inak talagang agurura yun takadda talagang pusi-puson na ta, pidit-pidit ingaton na agastan. Nagkilljoy da ito nga bakit, iso nga tinagsursurwak nga naglangoy haan nga jiwaig, haan nga ita, bye-bye, ijalibtong, anyo man amo libtongan in English, tonglib. Kahit idak yun ang ijayon, kanalang-langoy kon, kas dyan tinagsursurwak. Katikong kunak, apay killjoy nga tani inang ko. Ngam idilumaklakayak amirisak, taado mo dagitay kakaanak akon sa nga purpurdan. Agpay sumo niya, jidahanag ngay tinaganak, nangrunan ni nanang. Jibuteng na ngay nga mapukaw na nga, sumangpet ta anak mo kumanapan naglangoy ka. Lutay tayon nga bangkay. Jidanag man jinanang nangruna ka dagito da kayo nga tagad ti igid ti highway. Narumwarte anak mo ti sumipgat nangruna no medyo ubing pay kasla or-orayon dan nga mangeg nga libag. Aganit it nga umuna di prino it bag. Tay nga ta anak ko di dahanag ngay di ina. Da kayo nga nagana, nangruna ka da kayo nga nanang ata, muyo di jay. Di ma da kayo nga nagana ka da pa jay instinct yung ano, at da problema, wano naliday di jay anak yung kaamuyo. Urehan na ibagbaga ka, at da problema nakong. Iso nga di nanang ko, haan mga killjoy, caring laeng. Mabuteng lang nga maksayan kami, ta 13 kam nga rod nga naiyanak, natay ti talo nga ubing, di sa nga pulo nga nabati, alangan nga maksayan pa'y lamanan. Kajibuteng na nga tanang ano, adda na nabtuog nga ubing iji manggan ka. Di anak ko day dyan, kala dyan, buteng takrot day di inang, at least na isalakan.
Da kayo nga naganak, amuyo di daanag na ngay, no rumor di anak yo. Di daanag yo, di buteng yo nga, adda mapasamak. Da kayo nga naganak nga daytay, kasla pampanunutin nyo lat na doon niya ti mapasamak. Kasjay siguro ti ri na dayjay. Gapot a Mother's Day, dayjay nga ta ti ri na, day di inang ko. Ti buteng na, adda mapasamak, kasla magkanya yo Kakunada ti ayat ti ina. Awan kasupapak na. Di mat, di ubing. Lagi tinanang. Happy sleep data. Ni tatang ako, iminom ti tubay taon, agor-orokan ni nanang. Huni at di ubing, ri-ri naen na pailaen kasla, hap ay haan nga nakaturog nga nalaing, tari-ri naen na di anak na no, anya man no, agsangit. No, so tatan ako, pampers meten, da kami di awam lampin. Tila solusyon na kanya mi idi no nakaisbo di ubingon ikatam di sapin nan tangkas jay nan. Laging gana nga abot to di ikamunan di batog di pagispon di ubing. Kasi mag kanya mi idi. Kadi nga di ginanang hanapay maipapati ti maturog ta 24 hours nga ron nga serbisyo ijay. Anak. Nga uray no niya ti kungkunam, uray no maditi pa nagkitkitas sa bali no di anak. Ayat di jay nanang, ijay anak talagang awan ti katukad na. Isugarod nga nadakaapan na kaninanang ti umuna masaktan, ninanang ti umuna nga apan sumugod no mabalinta, anak na nga rod. Day di inang kakwa. Uray di adda ti apunan ka ti amok nga galad na. Haan na maitured ti mangan nga kitkitaan dagiti an apuna nga awan ti kanenda. Imbes nga isa mul na ited na pailaeng. Kadamot ada kitay lola kada nanang ibulbul sa ada agbukbukol di tinapay ta kanen nanto no hanga makita di apo na dagitay ngay imot. Ilimlemeng na ta makita di ay so nya la data ang klase ti lola ngan. Yakla ammon. Kano dadto di nanang di sakripisyo di ina da kayo nga inna lagi pun nyo ninanang yo wenno tatan tada kayo tinanangen da kayo ti adda apunan di ngay ri na nga amin ke para kanyada. Dagiti nga gagayam ko nga may mestra nga about to retire. Kakunak ag-retire kayon. O sarin nyo takwar tayo, ipasyarin nyo mati ori Pilipinas laeng, di kayo pinapnapan. Haan apo, pagbasan to dagitay apo. Itaem, haan nga para kanyada. Isagsagan na da para kadagijay. Kitaem day nga ayat ti inaa. Adalat tamot dagitay anya naganan dagitay barbaridad nga ina. Di mo adalat tamot pero dulos buenos. Nagsiksi di ina di pukis di kurimatmat kada di lipstick kita di anak na agbukbuteg nga agkab-kab di likodan tila pahayag na nga aggadgad dil kaninanang ka naglinis. So nga taati pangigas-gas tuan kaslahan na anak. Adalat tamo kasjay, adalat tamo dagitay. Alano adda dagitay mo adda dagitay. Anja mo no da imot na wono na iyanak nga nauneg ti tiltil na di mo no nauneg ka no day takot tiltil mo kay imot ka. Anja ka mo pa no nangalaanda nga churi day jay day. Amo mo man di ubing kam day jay. No nauneg ti ay ugad ti tiltil mo kay imot ko nada. Anja mo pa ri naen yon to. Kadi jay, di ayat di ina nga awan ti sopapak na. Jibuteng na nga maawanan kay ring di jay. No daduma, daya ti kay ulitin tayo. Uri agsaksakit di ina no mabalbalinhan na pa nga ipari na kadagiti anak na agtrabaho lakta. Daya ti panagayat ti ina. Kano kitaan tayo, anya mo tiliw-liwat ti ina. No balay gini di anak. Di mat, naragsak ani ina. Nasyak idi agredwarak mati college piman jay seminaryo apo napadasak mo tinagtuga nga data tuga nga talaga mga kakaas si J75 nga nang kawkawit tapno umaylad toy ulok mo data nga tuga kaagredwar kami nagdadakkel pa ila ti video idi day talagang kaslabaks nga nagdakkel akasta ni nga video nga kasta na kaabaya siyak ti umuna agmarcha kami mapanijay ayan ti paka celebraran ti kuan
Tadan, kuna ni inang ko, ang kagsangit akan nakabidyo, anya sangit, maragsakan, umisam ka, katawa ka, nakabidyo kami agsang sangit, di man. Bagkatahawan tinaalak nga kopya na dahita nga video mutan. Ngam di ragsak na, simpre, agbalay gi, di mat kasi kanyayo. Haam mo masupapakan, isang karod nga dagiti daduma ka, no mabalbalin, agpagridwar da, ag-successful di anak da. No mabalbalin, itid da di the best, isang karod ti pride mo di ina. No, nasaya at tinagbalinan di anak, isogasi ka nga anak, ti kapintasan arigalom kunada kininanang mo, iso di nagbalinam, no anya si asino ka. Tatamutin na sobraan san. Naapaya, daycare pa ilaang ka pansit, balon, tarpaulin, cake. Inyang mo to honor ta apo, most active, ay kasulpungan gayam. Ngumad da cake na. Sobramat nga, ano, daduma ka, daycare laang mo na ka kaapaw, nagbungga. Ngamhamulat na magamin maisuro, di ragsak di nanang no nasaya at ipagbalinan na dimot. Kada kay nga nanang nga nagbalay giti anak na nagbasa mang kinhaan, siyempre adala tamot Adala tamot aji ilimlimang di pusom nga, anak ko dayta, nagrigatak dayta. Uray na kilablaba aklaeng nagbalinday ta. Di nga iri na di nanang nga haam mo nga maisuro. Di ragsak na gaputa nagbalay gi ka. Ka-failure na mo, no failure ka. No sikati ka na yun dang Facebook nga kurimaong ti manok no agtatakaw ti mais. Wano anyaman mo nga ito no kan awagan daman ni kapitanan apay hangat nga agsangsangit mo di puso ni nanang. Ang nga marigrigatan ni nanang no sika ke failure met iti biyag mo ya mo ano nya ti maawagan ti failure kas di met laeng isuga po ta Mother's Day no kitaan tayo inga to tayo mapankin ni Apo the same ni Apo Diyos haan na akayat nga umay tay dito'y lubong nga umay agtutuok nasakit met pinarswana ka nga rod day tabiyag mo gift nga naggapukin ni Apo Diyos. Kadinadail mo latabiyag mo met gaputi pa nangabuso. Naragsak nga ta nga umay kagsaksakit dito'y lubong. Daapaya may sala rason anya dayta 2x2. Nababai si to Jen. Naragsak nga ta nga umay kalaeng dito'y lubong. Kitaan nyo ginanang, di mat dagi ginanang. No dagi anak na ka, uray babatid da pay laeng ka, no di manang na, manong na ka, subsubuan na di adi. Hanga makaayo kin ni nanang di jay. Nagmayat agitaan. Ngam no, gulguliban na di kabsat na, iruruman na, haan mat anarak, the same. Ni Apo Diyos no makita na mat nga, isakit mo ni kabsat mo, subsubom ni kabsat mo, maparagsak mo ni kabsat mo, naragsak ti biyag mo, hang ka nga agtutuok dito'y lubong, maayayo mat ani Apo Diyos king ka. Maupay mat ano si kamot ti mangiruruman. Ay Diyos Apo, inggit ko rin maong, ang yaka mo, sweetik ka da, agraramang ka nga, kuan, apay, maayayo nga ta ni Apo Diyos kanya tayo. No, adda ayat ti ina, kastamot ti ayat ti Diyos kanya tayo. Ti plano na umay tayo na naman, umay tayo ipari na ti ayat dito'y lubong. No inga to tayo ni Apo Diyos anya ti kunana dito ebanghelyo tayo, di kay to baybayan. Adda aktulat ta iti sibay yo. Kinasakit mo't atinakam na maupay mo iso na ano sika awam man la maparagsak mo mo't akabsa mo kaarubam katrabahuam pasig nga ngayong ngam daga puking ka. Ay ka, apay, would you think nga naragsak nga tamot ni Apo Diyos? Haan mo't Maragragsakan nga taking ka nga inikkan na tibiyag. No, dadaulam mo't ti padam nga tao gapota, adda talentom, adda adal mo, adda sanikwam, adda anyaman nga diskartem ka usarmet nga panggulib kini kabsat mo, would you think nga maayayo nga tamo ni Apo? Kas di mo la di nanang di mo ginanang
Kita ni nanang uray baketen. Uray no nakapsuten. Nadahangagkin na awatan nga anak na agsangit to pay laeng. Anya ti kunana agurnos kayo ornos inyo bagbagiyo pumanawakton kung kunada dagi jay di mat nakanggag kay ti kasjayan. Kuna English nga tamo dagi ta nanang nya ke labuan another kunana mga tan-a. Kakasjay man niya po Diyos maayayo mat ano day tayo na ornos tayo. Di ko nakarod, mtata makadomingo, nangrugi di domingo, aging gatatta. Ano nutim amerism jibiyag mo, adda nga na paragsak mo nga kabsa mo, kapamilyam, katrabahuam, kaarubam, nga nakaayaywan ni Apo Diyos. Adda nga nakariina ti ayat ni Apo Diyos, gapuking ka, kinaayayo naragsakan isuna. Ano pasig lang ako rimaong matipan. Kaslaka lang talaga nga agmamanok nga ako rimaong nga daytay yak amo akaawanan ama ay ayo nga tani Apo Diyos kanya tayo. No isumot ti ama tayo. Ni Apo Jesus ti dakdakkel nga big brother tayo. Maayayo nga ta amang kita kada tayo kas ladyananang nga maayayo di anak na ta agbalay gikin isaksakit na ti kakabsat na. Panunutin tayo daytoy makadomingo. Mano tinaparagsak ko. Hantay mo't ang han mo nga iposen ay jay Facebookan tadi kanto para mag. Ngam amerisem laengen mano tinatulungat. Mano tinakari na ti ayat. Manumet ti nairurman. Manumet ti napaspasaktam. Manumet ti naupay gapuking ka. Kaiso na tinailangitan nga mga aywan kanya tayo kitaan na adda nga rod kada tayo. Iso nga rod ti mission tayo mangiwaras ti ayak na. Datayo kunatay nga rod ka datayo ti anak ti Dios. Sika ana bunyagan datayo ti anak ti Kaslamo dagiti agkakabsat ninanang maayayo no dagiti agkakabsat agsisin naranay isakit na ni kabsat na, tulungan na ni kabsat na, kas di mo lakan niya tayo. No kuna tayo, da tayo ti anak ti Diyos. Kas ano mo ti panakilangan mo, ti kabsat mo, tapno maayayo ni Apo Diyos. Data makadomingo, adda mano. Alano nagkurang tata, bumawi kanto. No, bumawi ka, no, di kanto pa'y pumusay madamdama. Hindi tayo laam mo. Sa kanto lama bumawi no dandanin. Da kayo nga dananang napailaeng, oray na taengang kayon, ayatin yon. Ipapati yon. Manula nga, kanito nga kadin na yon. Da kayo mga nanang, adda apuna, adda kuanan. Ipari na yon. Sayang day taakan iton. Awan tayton. Pumusay tayton. Kanuntong adda maparagsak mo kanuntong adda maiparinam ti ayat ni Apo Diyos kadakwada kanu nga maipari na tayo. Alaha pa mothers di kada kay amin nga nanang ikararagan tayo met dagitay nanang inna ang mabaybayan adu dagitay inna ang mabaybayan nagsakit. Nagsakit nga kitaan nga very successful dagiti anak nagmayat ti biagda kompleto, awan makunam, ngam ginanang kahang nga matulungan, anya nga tamo ti ure agkabkabawon, anya nga tamo nga sakit na daya niya. They did everything, tapno laeng mapag-successful na ka, idisik ka tinaka-successfulan, kas ano mo ti treatment mo kadakwada. Ikararagan tayo dagitay medyo mabaybayan nga inna, lauray amma ko natay mutan ikararagan tayo dagitay inna nga masulsulisog nga mangbaybay ay ti anak na dagitay mapukpukaw ti ayat da iti pamilyada kisabali ti ayaten na ikararagan tayo dagitay masulsulisog dagitay maagis struggle nga inna adu ti madip-depress nga inna nga mabaybayan laeng no dadduma ka gapo ti ugali ti anak gapo ti panagbaybay ati anak, gapo ti panagbaybay adi asawa, ado ti marigrigatan nga inna. Ikararagan tayo, tatata Mother's Day.
Ado dagitay inna nga handan masurutan ti lubong da nga agpamilya. Isugar no daddo makadda gumibap, panawan da. Sino ti agsafer, anak, pamilya. Iso ikararata tata Mother's Day, ikararagan tayo. Ikararagan tayo mo dagitay struggling nga nanang nga uray marigrigatan, lumablaban. Gapot adda pamati dakin ni Apo Dios. Ikararagan tayo mo dagitay very responsible nga inna, nga talaga mo't nga itud da amin para ti anak da. Iso nga tata Mother's Day, alay talit tayo kini Apo Dios kakabsat. Agbalin tayo ama kaayayo nga anak ti Dios, inga nga to tayo. Agbalin tayo nga responsable kini kabsat tayo. Iso ti pakayaywan na dayjay ti ad abalaygi. No naragsak ni nanang agbalaygi di anak, kasdi magkanya tayo naragsak mo ti Dios, no nagbalaygi tayo mo anya ti balaygi, no sino ti kaadwan ti maiwaras nga ayat. Dayjay ti balaygi kini Apo Dios, no sino ti kapupudnuan ti puso na nga agayat dayta ti balaygi ken kuana, haan nga di kaadwan ti kwarta, haan nga di kaadwan ti adal. Money is nothing, possession is nothing, awan dagita. Position is nothing. No, ti pagsasaritaan, pamatikin biyag, relationship to pay mo laang. Iso nga ti balay gikin ni Apo Dios, di kaadwan ti maiwaras nga ayat iti kabsat na. Daya ti kapapagan. Uri ka sanikwa, ayo aming nga sanikwa. Nagririri kayo nga agkakaaroba, agkakabsat kada awan mama ay na. Ala kakabsat. Happy Mother's Day kadagiti aming nga mothers. Ti nailangitan nga ina tayo, ama tayo ti Dios, agbalin tayo ama kaayayo ken kuana, babaen ti panagayat dayta ti balaygi nga ibagbagana. Ipaduyak-yak tayo ti pamati-mamati at iti may sa Dios, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita ken di makita, ken iti may sa nga apo ni Jesucristo, bugbog nga anak ti Dios, nagtao iti ama ti sakbay iti amin a tiempo, Dios sa nagtao iti Dios, silaw a nagtao iti silaw, napaypay sa Dios sa nagtao ti napaypay sa Dios, naianak sa anaparswa, Dios sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti panakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet na nailansa iti krus, gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao iti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaet ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat ko mararag tayo iti ama nga iso tinangted kada tayo ti sabali ama magbaga ti Espiritu Santo, ti Espiritu ti kinapudno, tapno agtaeng kada tayo iti agnanayon, ket iti tonggal panggep ko na tayo, apo ipangagmukad ti iglesyam. Apo ipangagmukad ti iglesyam. Dawdawatan tayo ti Santo Papa, tagiti amin nga obispo ken papadi, tapno ti Espiritu Santo ti mangted ti gagar ken inspirasyon da ngagtrabaho iti kaubasan ti Apo, kumararag tayo. Apo ipangagmukad ti iglesyam.
Idawdawatan tayo dagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo. Tapno malawlawagan kumati panunot da. Ket may turong da ti pagilyan tayo. Itinaan-anay atal na ken kapya. Kumararag tayo. Apo ipangag mo ka ti iglesia. Idawdawatan tayo dagiti kakabsat tayo a masaksakit. Dagiti nakurapay ken dagiti biktima tinadumaduma a didigra ken panakay dadanes. Tapno ti bayat dagitoy sagsagabaen da, natibker latta ti pammatida, kumararag tayo. Apo ipangag mo ka ti iglesia. Idawdawatan tayo ti gimong tayo. Tapno ipangpangruna ti tunggal maysa kada tayo, ti panagpipin nakawan, panagtitinulong, ken panagkaykaysa tayo, kumararag tayo. Apo ipangag mo ka ti iglesia. Dawdawatan tayo dagiti pimusaya nakakabsat tayo. Tapno makiranod dan ti panagungar ni Apo Jesus. Ket makipagtayang dan ti pagarian na. Kumararag tayo. Apo ipangag mo ka ti iglesia. Nagulimet tayo antay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apoy pangag mo ka ti iglesia. Man nakabalin ken mananga si a Dios, pinarmek mo ti kinadakes ket pinabarom ati amin babaen ken Kristo nga anak mo isu anang dawat ken ka ti espiritu ti kinapudno. Pagtigam kad dagiti dawdawat mi babaen ti panagtaeng ti espiritu kada kami. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Isagot mi ken God, di Santa Misa idaton mi ken God, nenggem gadabu ararau mi ken God, di Santa Misa idatun mi ken God, nenggem gadabu ararau mi ken God. Amin nga aramid mi ken gungunay maidatun ngayat ken ka Diyos Apo di Santa Misa idatun mi ken God, nenggem gadabu
sa idaton migen ka nenggem kadapu ararau migen ka bendisyonam o Apo daito'y daton mi itinagan ni Jesus isagot mi kenga ti sanda misa idaton migen ka denggem kadapu ararau migen ka. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Di Apo awatin na kumadagiti adaton kadagiti imam ket may paay apakidaydayawan ken pekagloriaan tinagan na ken kasami tapagimbagan tayo ken kinadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo tadumanon ken ka dagiti karkararag ken sakripisyo mi tapno babaen ta imbag mo madalusan kami ket maikari kami a makiranod kadagiti sakramento at audan ti pannakapasanto mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Asa kumamet ket ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadaan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Pudno na ya maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunan nagmi Apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa una iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi tababaen di panangidaton na ti bagina iti krus intong palna dagiti sakripisyo ti daan atulag ket ti panangidaton na ti bagina ken katapno maisalakan kami isumet laengen tinagserbi apadi altar ken kordero anay sakripisyo anan sata agrag iti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Paskwa ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, di langit ken dagan apnoda, iti bakay daydayawam, Husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, Husana iti kangatuan. Pudno ay Apo, habiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo tay spiritom, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy ti bagi isa mayawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akal pasanday di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado atat tao, tapno mapakawan, dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparang ni ipapatay mo, O Apo, aging gaiti, iyay mo. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano di ti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parairayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi, apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbi kan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Mangitantan o ken mangidaydayo ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaisa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayo ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Kanen mi iti
masul kada kami tinakamen baybayan hauman lugod di suli suket salamat nagang Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi. Kan iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Nakukwam di turay, di panakabalin kendayaw, itiak nanayon natin, tuag sarday. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak, taited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Asa kumamet. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kap. Cordero di Dios amang bunas basba sul dilubong abu mga siga Cordero di Dios amang bunas basba sul dilubong abu mga siga Cordero di Dios amang bunas basbasul dilubong indem kadangam tingapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay kakanyak, ngam ti may salaes nga sa mapaimbagton to'y kararwak. May umanigamang o Diyos ko, amin na paribot ko. Tasigalaeng o Apo, tiyam mo ang makatulong tinumo. Umay guman ikamang o Diyos ko, narasi una
abiyako tasikalaeng o Apo tiyam mo ka makatulong tuino mo agpasagak ngarod ken ka tawan sa bali bimananam nama araku benak ngarod ala sakbay nga inak maiwawa agpasagang ngarod ken ka tawan sa bali pimananam nama araku benak ngarod ala sakbay nga inak maiwawa umay kuman ikamang o Diyos ko nalupoy unay abiyag ko tasikalaeng o Apo tiyam mo ka makatulong tinumo umay kuman ikamang o Diyos ko napulkog unay abiyag ko tasikalaeng o Apo tiyam mo ka makatulong tinubo agpasagak ngarod ken ka tawan sa bali bimananam nama araku benak ngarod ala sakbay nga inak maiwawa agpasagang ngarod ken ka tawan sa bali bimananam nama araku benak ngarod ala sakbay nga inak maiwawa umay kuman ikamang o Diyos ko amin amin na marikot ko tasikalaeng o Apo tiyam mo ka makatulong tinumo agpasagak ngarod ken ka tawan sa bali bimananam nama araku benak ngarod ala sakbay nga inak maiwawa agpasagak ngarod ken ka tawan sa bali bimananam nama araku benak ngarod ala sakbay nga inak maiwawa
Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, babaan ti panagungar ni Kristo, insublim kada kami ti panakairanod mi ti agnanayon abiyag. Paadwem kad ti ibunga kada kami ti sakramento ti ipapatay ken panagungar ni Kristo, ket ponwem dagiti puso mi iti kinamaingel, nga ited daytoy makaisalakan at araon. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Gapo ta Mother's Day, maidawat dagiti amin nga inna nga agpasango data, maaramid ti pamindisyon ken kararag para kadakwada. Agpasango dagiti inna Apo. Kabayatan na dagiti adda ti tugaw na agparintumeng tayo amang ikararag kadagitoy nga inna. Kararag agpaay kadagitiin na. Naimbag ken naimma a Diyos, napnuan yaman nga ikararagan mi, amin nga inna ken amin na babae, anak ikaysa ken ka, itinakaskas daaw apan nakapaadda ti biag. Timmao ti anak mo ani Apo mi Jesucristo, babaen iti maysa babae, ninagasat a Birhen Maria. Dawaten mi nga rod, nga ipaay mo kadi kadagiti amin nga inna, titured a kasapulan da, amang sango ti masakbayan, dagiti anak nga ipasngayda. Ikam ida ti kired nga agbiag, kenagakem akas inna, ket maipaayanda kuma ti ayat, kas mayatada iti dignidad da. Agtalina edda kuma anapudno iti asawa, pamilya ken gagayem da, kabayatan iti panagannong da, agpaay ti pisikal ken espiritual, nga dadakkel dagiti anak da. Maparago ken mayayo da kuma, babaen kadagiti anak da, iti babaet dagiti adu, pakasuutan ti biagda, akas inna. Kaumaudyanan na, ikam ida iti kinasirib, tapno agpatulong da ken ka, iti tiyempo akasapulan da unay. Dawaten mi ken ka daytoy, iti panangibabaet ni Birhen Santa Maria, nga ina ni Jesucristo, nga anak mo ken Apo mi. Amen. Bendisyonam kadagitoy nga inna, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Tumakder tayo amin. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet ken ka. Agdumog tayo para itinadaga pamindisyon. Ti Diyos anang ted kada kayo ti bunga ti panakaisalakan. Ken na magbalin kada kayo nga anak na babaen ti panagungar ni Kristo. Ibukbuk na kumakada kayo ti bendisyon na. Amen. Inted na kada kayo ti agnanayon awaya-waya babaen ti pannubot na. Sapay kuma takastapay nga iparabor na ti pannakairagpat yo ti agnanayon a kinagasat. Amen. Nagungar kayon babaen ti bunyag ken ti pamati ken Kristo. Kasta kumamet a babaen ti nasingpet a panagbiagyo mairanod kayto ken kuana sa dilangit. Amen. Ti pambendisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti kapya ti Apo. Agyaman tayo. Happy Mother's Day, palakpakan tayo dagiti nga nanganang. Happy Mother's Day kada kayo amin Apo. Agyaman tayo ken nagragsak tayo, di amin na parabur na.
biag lakerin den na daraken amin na sabay kumatain tay amin agkay kay sa tisidong na amang ibunan ng itinagan na